Ma thɛc dɔ̱diɛn bä la nhiam wut kɛ mi la cual kɛ Lieutenant General James Kɔŋ Cuɔr Alɛy. Thank you very much, Lieutenant General. Thank you very much, Deputy Chief of Staff kä Training Department. Mɛn mɛ lar ji̱ tɛ luaac kɛ jɛ kuäär. A wee ci rɔɔdu nyɔk kɛ luɔc kä region duŋ Nasir County. Kɛ riɛk ɛ rɛwdɛ ciɛ wä thɔl. Kɛ ɣöö ben yɛ ram a yɛn Nuääri diaal kiɛ yɛn Gaajiök diaal kiɛ yɛn Jikäny diaal. Mëë ci riɛk kɔn tuɔɔk kä Nasir County 2 to 3 years ago, actually. Ram mëë cua naŋ a ba kuany a Santino Dɛŋ aŋa. A gat dhuaar ɛmɔ mi cual kɛ Lieutenant General James Kɔŋ Cuɔr Alɛy. A jɛn ɛ kuɛ general ɛ dan kɛnɛ ji̱ military intelligence ci Santino Dɛŋ jɛ jiök ɣöö mɛn bi gɔaa kɛ region ɛmɔ. Lunyni ɛ ɣä lɛni ɛ. A wanɛ mɛn cɛ wä kä nhial ba tɔ̱a̱ŋ ba naŋ. A jɛn cäŋ a wä kɛ James Kɔŋ Cuɔr Alɛy kɛ first trip kä his leadership. Kä wä bɛ riɛk ciëŋdiɛn i̱ bɛ wä thɔɔl. Cuɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ cuɛ jɛ naŋ rɔ kɛɛl. Cuɛ General Ja̱ŋ mëëdan ëë te wi̱i̱ ya̱r a diw cuɛ jɛ gɛr, cuɛ ji̱ intelligence diaal kä military cuɛ kɛ gɛr kɛn diaal bɛ thil ram kɛl. Cuɛ nhial cuɛ kɛ luɔc kä Bilpam kɛn group ëëdan yɛ lɔl ɔ yiëth kɛ White Army. Cuŋ wä tuɔɔk cuɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ cuɛ la̱th ɛn gua̱a̱m. Mëë cɛ report ɔ bɛ ka̱m Santino Dɛŋ. Cuɛ wä thil riɛk amäni mi ce̱tkɛ walɛ. Ɛ jɛ riɛk nyɔk rɔ kɛ nyɔk pan dee jɛ mɔ. Cuɛ wä thil riɛk kä Nasir kɛ 4 years kɛ wä ti nhial ba tɔ̱a̱ŋ ɛ gua̱a̱m. Ɛ jɛ riɛk ɛmɛ bi rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ nyɔk pan kä jɛ after 4 years later. Cuŋ wä tuɔɔk James Kɔŋ Cuɔr Alɛy. Ca ji̱ nyɔk kɛ kueny, ca ji̱ nyɔk kɛ kueny. A yuɔr bööth ni Santino Dɛŋ. A wä Kɔŋ Cuɔr Alɛy bi wä ni ji̱n a gua̱a̱th ɛmɔ. Thil ram bi wä. A ji̱n bi military intelligence leader. A ji̱n bi military leader te jäl kɛ ji̱ kɛɛl a ji̱n bikɛ leader. Kä min bi wä jek wä ya̱r a diw kä Nasir County mɛ yi̱th kɛ youth ɔ kɛ military duŋ South Sudan biɛ wä find out kä bring me the report. Ci ŋu tuɔɔk James Kɔŋ Cuɔr Alɛy ci wä. A tämɛ ci riɛk ciɛ wä normalize kä Nasir County. Ci riɛk ciɛ wä normalize ci wä thil riɛk ɛ täämɛ pɛny. A mi tëëkɛ nɛy di ci gɛr ɛn tämɛ ka̱n ɛn ɛ liŋ but kä ŋa̱cni jɛ ci ɣɔw ca normal. Kɛ cuɔp dɔ̱dɔ̱ wec kä kuany Lual Thuan. A jɛn ɛ kua̱m mi tɔl ɛ nyɛl thi̱n cäŋ ɛ dan ɛ ka̱n ɛn ɛ kuany. Ci wä kɔn banɛ rɔ̱dan ɣɔn gar. Kɛ ɣöö ca nɛy diaal kɔn ɛ kɔn ba bi cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Ɛ ciɛ manidan kɔn gaatkiɛn ɛ kɔn ba bi cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kä cal ɛmɔ kɛ riɛk ɛ kä naŋ ɛ kä location mi dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ cä lat ɛ ka̱n ɛn ɛ kuany. Kä mɛ ca ci kuany ɛ Santino Dɛŋ kɛ jɛ mɛ ŋu. Ɛ wä ji̱n gat region ɛn ɛmɔ. Thilɛ ram mi ba wä liŋ, ba wä liŋ ni ji̱ ji̱n Kɔŋ Cuɔr Alɛy. Ro̱l Gaajiök, ro̱l Jikäny ba ji̱ wä liŋ. Ɛ mɛrɛ pɛk ɛ jɛn dhɔrun ɛ jɛn ka̱a̱n ɛ du. Ɛmɔ kulɛ tekɛ riɛk kɛ your ordinary citizen. Ruac ɛmɛ cä lat mëëdan ɣöö dee ni diaal ɛ tɔ̱ kä wuɔckɛ a nööŋɛ ni gaat kuany Lual Thuan. A naŋɛ ni gaat Maiwut kä Maiwut. A naŋɛ ni gaat Lɔŋɔcuk kä Lɔŋɔcuk. A naŋɛ ni gaat Wulaŋ kä Wulaŋ. Ba nɛy kulɛ wä cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kɛn math ɛ thak ɛn ɛ rɔ̱rɔ̱. Bakɔ rɔ cu wä nyuɔ̱th ni ce̱tkɛ nyar pua̱t ma kuëë kɛ nööm mi ŋäär ɛ tɔŋ yɛ liɛm. Kɛ ɣöö wi̱c luaak guäär jɛ nɔ. Jɛ nɔ tekä bar mac ɔ wi̱c luaak guäär jɛ nɔn, jɛ nɔn ɛ pandɔm ciɛn dhuɔ̱ɔ̱r. A wi̱c dhuɔ̱ɔ̱r ɛ deet. A wi̱c dhuɔ̱ɔ̱r ɛ deet ɛ wi̱c ciëëm bi diit. I̱ wee bulɛ yandɛn cieŋ bi cuc ni baaŋ. Guɛyɛ ɣɔk guɛyɛ kɔk. A kor ɛ dan kor mi a kɔl yath kä peny ɛn a bɛ caŋ wan dual. Ɛ nɛy ni mɛn, nɛy ni mɛn. Ɛ mɛn kunɛ ciec ni kɛ kal bi nɛy ɛ wä kiɛ rɔɔda. A ɣän raan South Sudan People Defense Force kä ɣän gat dhɔaar ɛmɔ bakɔ liɛl a wä ŋɔth. Banɛ wä cɔl i̱ ja̱a̱ŋ a kɛn kɛn math ɛ thak kɛn rɔ̱ni. Ci Santino Dɛŋ jɛ luɔt ɛ ɣöö ca ji̱ nyɔk kɛ kueny. Kä wi̱i̱ riɛk ɛn te kä Nasir County wi̱i̱ jɛ solve. Mɛ ci youth wä gaak kɛ dec kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö nɔmɔ ɛ South Sudan People Defense Force. Kä White Army kɛ too dangerous right now. Kɛ duec macni. Cɛ dee pa̱k ca liɛl yɛn nɔm ni ɣöö di bamni. Kɛ ɣöö kɛ ra̱ŋ kɛn diaal cikɛ yɔ̱ŋ kɛ mac. Kɛ ɣöö mac ɛ te tet dee diɛn nɔ ji̱ mith ka̱ŋ cuɔr a lɛ mac ɛ te tet kɛ White Army mɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ ti ŋuan bɛ kɛ yar. Mi wä pa̱k ca bi rialikä gɔaa bɛ ti ŋuan yar. Kɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ lɔcdiɛn kɛ mac mi mac kɛnɛ kä raan cikɛ go̱r ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r cam kä raan. Ɛ caŋ ɛ jɛn ji̱n gat Gaajiök mi ci jal ɛ ciɛth ciɛth kɛ rɛy ciɛ yɔl ɛ naan kä thil ram ciɛ ji̱ nɛn kä ca ji̱ wä nɛn a dhɔɔl ti bɛ ti trouble ma kɛ rɛ ti kui̱ci la ji̱ wi̱i̱ a na̱kɛ. Ci lɛ jiɛn yɛn wä cië mi nyɛɛl. Ba gat ciɛ mi nyɛl wä näk. Ba macdɛ wä naŋ lo̱k ni wä ji̱n kɛ mi gɔaa nakä ji̱. Ama ca liŋ ɣɔw yiëë ma kɛ dec kumɛ wä ya̱r a diw. A jɛn kul kɛ la jiɛn kɛn i̱ ciɛ laŋɔ. Bä rɔɔdɛ wä jiäk mac. Bä rɔɔdɛ wä jiäk mac ma pi̱i̱ kɛ mɛ pay kɛmni. Wee jiɛn ɣöö pä ni ɣöö cɛ kuek. A lɔ lɔcdiɛn kɛ ki lɛny kɛn ɛ PKM kɛ RPGs. Ci kɛn ɛ car bikɛ wä li̱w wee jiɛn ni kä ni jɔc yiër wa kua. Ni kä rɔk rɔk. Ni kä dhek dhek. Ni kä kuat ma thiak. Ni kä kuat ciɛ thor gat ma cɔt wä cɔt wä laŋ nɔm. Yɛn a wä cot ni kä mi la cɔl kä thorow yɛ lac kä nyan diɛŋ yɛn yäär yɛ wär ban jal pay dhuɔr. Yɛ wa cu duŋdan tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ. A ma bä rɔɔdä wä go̱r mac la riŋ a ɛ lɛ lɛp dat te raar yɛ lɛp jiök. Mac yɛ te tet kɛ gan kɔn nɔ. Kɔn kumɛ Jinub Sudan, we must work very, very hard to make sure how we gonna solve that problem. How we get those gun out of them bastard. Ci lɔcdä tɛth ji̱ mith kaŋ cuɔr alɛ. Kä wee ci riɛk in ji̱ tuɔɔk kä kuac lual thɔn ciɛ wä kaam. A ji̱n gat dhɔaar ɛmɔ ba ji̱ liŋ no matter what. Cäŋ ni mëë la ji̱ diaal kuɔth kɛ kɔn gaa jiök kɛ Riɛk Macar. Cäŋ ni mëë la Riɛk Macar ji̱ diaal kuuth kɛ ciɛ muɔɔri. It doesn't work. Kɛ Riɛk Macar ɛ wä nhɔk ji̱ kɛ region ɛmɔ cä jɛ nhɔk. Ji̱ mith kaŋ cuɔr alɛ. Ni ɛ wä la ji̱ a kuany ɛ tämɛ i̱ la Riɛk wi̱i̱ a solve i̱ ɛ ji̱ ram mi la gat dhɔaar ɛmɔ lo̱k Riɛk Macar. Duŋ a jɛn ti kuäärä mɛ dee ran naŋ ni wut dɔk, wut dɔk dee wul wä liŋni. Dee ran naŋ ni wut leni. Dee ran naŋ ni wut ŋut dee wul wä liŋni kuac lual thua. But ci Santino Dɛŋ ŋäc jɛ jɛ wä ci riɛk kɛ nhiam ci jɛ solve. Why not ci riɛk kɛ rɛwdɛ ci jɛ solve. Thank you very much. Ji̱ mith kaŋ cuɔr a lɛy. Guɛcä jɛ bɔ ɛn jɛ rɔ lɔmɔ ɛ jɛn tuut kiɛ ŋa mɛ ci gua̱a̱th nhial ba tuaŋ guɛl lɔ. Kɛ ɣöö ɣän kua̱c lɛ pay bɛ liŋ ɣöö nhial ba tuaŋ cɛ gul jiɛɛn early yɛ luɔ̱ny ni jɔk ca rat rɔ̱diɛn nööŋ. Mi ɛ tuut riɛk ti thi̱n ɔ kiɛ ŋa kuɛ̱c jɛ. But ŋa̱c jɛ gua̱a̱k ɣöö ram ɔ lɔr riɛk lɔ tuɔɔk kɛ tetdɛ mɔ ji̱ mith kaŋ cuɔr a lɛy. Biey moc kɛ investigation mi mac mi pen a ral ani kɛn a nyar pua̱n ma kuɛ a mi wi̱c a wä jek i̱ yɔɔp bɔl a ɣöö cɛ lɛt a gɔaa. I know bi jɛ gɛr. Ci ri kɛ gɛr ëë ci gɛr dhol dɔ̱ŋ amɛ dan. Kɛ riɛk yɛ ci tuɔɔk mɔ bi nhial kulɛ nööŋä. A ɣän ɛ thank you very much ji̱ mith kaŋ cuɔr a lɛy. You are the man of your word. You are the recognition leader. Ruɔ̱n ɛ cual kɛ ji̱ ɛ wut mi la cual kɛ late John Garang de Mabior. Ɛ wä you are the CDR right now. Ta̱a̱ mëë dan ɛ ji̱n captain. Mëë wi̱i̱ Blue Nile mëë wi̱i̱ jɛ däk ɛ ji̱n captain. Cäŋ ëë ci Blue Nile mëë ci jɛ däk. Ɛ jɛn cäŋ ëë cɔɔl wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior. Cɔɔl ɛ kɛ kɛn leader, kɛn military leader diaal. Kä thi̱nki. Ɛ jɛn cuël ëë cɔɔl ɛ kɛ. Ɛŋu ɛ cuël John Garang ɛ lar ɛ ji̱ mith kaŋ cuɔr ɛ lɛ. Cɛ wee yɛn jɛ rɔl diaal ɛ tiɛ kuɛ tɛm ni a walɛ. A kuɛ tɛm ni a walɛ nɛ mɛmɛ ruac thokdan. That was 1988. I mean, that was 1988. I think 88 ci mi ci 89. Ɛ wä kuɛ tɛm ni a walɛ. Ji̱ mith kaŋ cuɔr a lɛy. Ca bi nyɔk kɛ ciöt ji̱ mith kaŋ cuɔr a lɛy. Banɛ jɛ cɔl CDR. Ji̱ mith kaŋ cuɔr a lɛy. Ɛŋu? Ɛ hard work kɛ ŋäc ci la̱t kä Sudan People Liberation Army to liberate the country. Ca ji̱ recognize ɛ wut mi la cual kɛ John Garang de Mabior. Mi kualɛ bɛl cɛŋɛ dan i̱ ciɛ Riɛk Macar dee ji̱ bin nepotism ɔ. Dee ji̱ bin manipulate. Ciɛ jɛn dee ji̱ bin ignore. When you are the one of the powerful kɛ kui̱cɛ beneficiary tin ji̱ lat kui̱cɛ tin ji̱ lat. Kɛ thil mi ca lat bä. Ɛn thank you very much. Region ɛmɔ mi nhɔk kɔn ɛ puc. Gaat da̱a̱n rɔ tɔɔk kä ca la nak ɛ baŋ. Ɛ kä lɛl gɛr ɛ kä wuɔckɛ wuɔckɛ. No̱o̱ŋ ni gaat Gaa-jiök. No̱o̱ŋ ni gaat Gaa-jiök. Cäŋ ni mɔ bɛ buɔ̱m ɛ tetdɔ kä ŋa̱t kä South Sudan People Defense Force. Ɛ wä ba naŋ ni gaat dhɔaar ɛ wanɛ mɔ. Cä rɔɔdɛ lot kɛ national government. Cäŋ ni mɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɔ. Try your best to make sure the majority of those soldiers in Wulaŋ, in Nasir, in Maiwut, in Lɔŋɔcuk, 89% ɛ kɛ la gaat dhɔaar ɛmɔ. Ɛ kɛ la gaat dhɔaar ɛmɔ. Bi riɛk bɛ kulɛ slow down. Banɛ cu lät jɔɔ mecni mec ɛ tɔ banɛ kɛ ka̱m raar di te ni kiɛn. Kɛn gaat ɛ tɔ. Ku ram lo̱ŋ ni ɣöö ci ja̱l mi kuec kɛ ji̱ cäŋ a ji̱n gat Gaa-jiök na̱k kɛ ji̱ ba mac di naŋ. Go̱o̱rkɛ ni mi bi kɛn duɔ̱ɔ̱r jäk kɛ raan. A jɛ la ri̱i̱ŋ kɛ kɛ ce̱tkɛ luaŋ ri̱i̱ŋ kɛ wec ya̱r a diw mi cɛ tɛm bä tɔt mɛ cä tuɔɔk. Ma bä rɔɔdɛ wä jɛ PKM. Kɛ ɣöö mɛc ci ka business wakä kuak wakä kuak wakä kuak ro̱l bunyni kuak kɛ kɛ kuak kɛ kɛ. Ca business. A jɛ lɛ kɛn a gui̱ni ɣöö do̱raar a wä jɛ mac mi cual i̱ PKM do̱raar yio̱w tok ki̱n i̱ wäl wä nööŋ ki̱n i̱ da̱ŋdi. Kä dɔ̱ŋ ba ci wä näk ni puɔ̱nydɛ. A ɣän thank you very much. James Kuaŋ Cuɔl Raley. Your leadership will not be downplayed by anyone. Especially me and Chief Ron Bol that know you of who you are. Kä Sudan People Liberation Army. Ci lɔcdä tɛth kä wee ci riɛk kuac lual thuan ci jɛ wä come down. Yɛn gaat Gaa-jiök ti la ɣa̱li. A jɛn kɔŋ kia nɛn ci wä wuni. Wuni be careful. Kumɛ nɛmɛ yɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛ yɛ laŋä gaatkä, ɛ yɛ laŋä my fellow citizen. Rul Jikäny, rul Gaa-jiök, rul Gaa-jaak. Wuni ɛ yɛ laŋä. Wuni luɔth ɛ kumɛ Jinub Sudan. Kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ. Mi nyieth dhi puc bɛ liɛl ɛ yio̱w ŋɔth, no matter what. You like it or not. Bɛ liɛl ɛ ŋɔth. Gat ɛ lia̱a̱ kɛn ɛ yɛ ŋɔŋ nu gaatkä. Lakin ya cɔɔl i̱ ciaŋ i̱ wiaa rɛɛk, kuɛ talent dun kuɛ jɛ wä play, kuɛ jɛ wä play. Kä comedian, kä ŋa, bia comedy ni bia kä bä lat kä Gambɛlɛ. Kä Nathɛr, kä Wulaŋ, kä Lɔŋɔcuk, kä Maiwut, latdɛ kɛ. Palä mac. Kä mi nhɔk kä macdu, ber dee jɛ. Mi nhɔk kä macdu, wer kä police. Mi nhɔk kä macdu, wer kä sijun. Kɛnɛ ni tuɔɔk ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mɛckun dee kɛ exchange di. Kɛ min bia get back. Kɛnɛ ni tuɔɔk kä bɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk bä dɔ̱ŋ ɛ jɛn bia easy way ɔ. Tekɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jiökɛ ni James Kuaŋ Cuɔl Raley, thank you very much. Gaat ɛ tɔ̱ ba kɛ yio̱k ɣɔ̱n that ɣöö bikɛ kumɛ Jinub Sudan, they will respect the kumɛ. Even though tekɛ mɛ tɛnikiɛn. Kɛ ɣöö mi tekɛ kɛ kɛ lɛny mi rɔm kumɛ jɛ bä. Aŋu dee lät kä kɛ mɔ ci na dee wä ko̱r kɛ dibamni, I mean, ci na dee wä ko̱r kɛ kɛ lɛny rɔɔdɛ bi jiɛc bɛ yiëë wä kɛ dibamni kɛ wulini. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ra̱ŋ kɛn diaal. Kɛ ra̱ŋ kɛn diaal cikɛ wi̱c kɛ ko̱ri. Tëë ya ŋi̱i̱cä kɛ Riɛk Macar. Violence ci Riɛk Macar kɛ ŋi̱i̱cä cikɛ wi̱c. La ji̱ a bar kɛ cɛ dit. Kɛn yɛn wut dee dan ëë wä kɛc diaal wëë kɛ bar thok jiaath, I mean, wi̱i̱ jiaath. Kun a la muɔɔk, jak wä gat mɔ too dangerous. Gat jɛl kɛ lɛny a rɛŋ a jiäk. Kɛc ti wi̱i̱ jiaath rɛ pany dee kɛ tur dee kɛ kulɛ bar. Dee yɛn gat ca wä mɛn ca yio̱ mɛn ni jawän. Dhɔr mi la cual kɛ ŋa̱t in. Dhɔr mi la cual kɛ kuɛrɛŋkɛ. Ɛn nɔmɔ nɛ kuɛrɛŋkɛ. Ɛ dee wi̱c kuɛrɛŋkɛ. Cɛ rɛ kɛ 2016. Mi jäk jäk mi ni nɛ mi da̱k wɛ 1998. Thilɛ kɛ kɛ lɛny mi ciök guɔl. Aŋarɛ yoran bo̱ŋ yua dual. Riɛŋ mi di̱i̱t mi ka̱n ku nɛn kɛ bɛrɛ. Ɛ wulun ma yɛ bɛ thɔrɔ riɛt kɔkɔn jal jɛ lac kɛ nyan ni nyin yɔl. Wär ban jal pay dhɔr. Cua yio̱ tur kɛc. Ca jiök kɛc ɛ tɔ̱ ta̱ di näk thi̱n. Cɛ wä dɔ̱ŋ dee kuɛ̈ɛ̈l ni dɛɛkä. Cä nɔmbɔr in bɛ lar kä ka̱a̱k yɔn inɔk. But bäk kɛ yio̱k nyuɔ̱th mi ci nyär pan mak kuɛ ca yio̱k mi ni kɛ ɣɔn. I̱ yɔɔ bakɔ ji̱ muec kɛ dey ci dey di kä kä näthu cɛ wä ta̱ dey ti jɔn diɔ̱k wi̱cdɛ kɛl. Mɛn dɛ kɛ rɛm kɛ mɛn dɛ rɛy ma jɔn diɔ̱k wi̱cdɛ kɛl. Ca wä tur rɛy kɛ ca wä tuɔrɔ. Mëë wä kɛc wä tur. Mëë wä wä pɛthin. Dɔ̱wä kɛc, dɔ̱wä kɛc, dɔ̱wä kɛc, dɔ̱wä kɛc. Kɛc ti jɔn diɔ̱k wi̱cdɛ kɛl cukɛ pɛn piny a lak. Cuɛ la mɛn a birbir nath a jiath. Cua nöŋ ni jɛ kä nath ni rɛw ɛn ni thil ba nöŋ kä nath kɛl. Dhɔl a tɔ̱ kɛ too dangerous. Mi yieth gɔk ɛ kumɛ Jinub Sudan. Juɔc kɛn kumɛ Jinub Sudan. Ɛ jɛn ɛ däk kɛn ɛ Makal. Ɛ jɛn ɛ däk kɛn ɛ Bor. Ɛ jɛn ɛ däk kɛn ɛ dhɔr bɛ la cual kɛ Bentiu. Ɛŋu? Ɛ wä cikɛ wi̱c kɛ ko̱ri. Ko̱ri tëë ca tuɔɔk kɛn ni kɛ 91. A kɔn gua̱nikiɛn. Tëë tɔ kɔɔr Riɛk Macar. Ci nɛy kɛ la ben dap ca ko̱r bɛ nyɔk ɛ jäŋ ni thi̱n. Lɛl kɛ la dap lɛl kɛ ko̱r ɛ tuɔɔk Riɛk Macar kɛ 91. Ja̱a̱n ni thi̱n ŋotdɛ. Wëë nyak thäk gua̱a̱ wëë thi̱n. Mi yieth kɛ kɛ dec kä gaar tɔ. Lɛ ɣän a ŋäc yɛ wee bi dec tekɛ kathar mi kɛnɛ rɔr yalɛ kɛn dec a gɔaa. A jɛn kun nɛy ti bam ni la yuth a wal yɛl yɛn ŋɔth gaar kä ko̱k kɛ yɛn too dangerous. Thank you very much. My message jɛ kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Go̱o̱rä ni wä bä Honorable, I mean, the Lieutenant General James Kang Cuɔr Alɛ. Kɛ trust nanɛ ca lath wi̱i̱du. A South Sudan military leader. That ɛn wä wi̱i̱du kä jɛn that region. Riɛk ëë ci thɔl mëëdan. Bi riɛk ɛmɛ bi jɛ thɔl bä kä tämɛ ciɛ wä thɔl. Lieutenant James Kang Cuɔr Alɛ. Gat dhɔaar ɛmɔ ba yiëk respect no matter what. A yɔm mɔ kɛnɛ yɔk kɔn Gaa-jiök ɛ banɛ liɛlan ŋuɔth kärɔ̱dan kɔn Gaa-jiök ŋua̱thnɛ liɛlan. Kɛ kɔn South Sudan People Defense Force la Gaa-jiök. Kɛ kɛ liɛl kuël ɛ rɔ ŋua̱thnɛ liɛlan ban bi nɛ liɛl aŋuɔth kɛ kɛ. Banɛ rɔ cu näk mi bi jɛn go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Bikɛ nɛ yu cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Kä ŋäc raan wi̱c luaak gua̱n kä kɛɛt bɛɛk. Kä ŋäc raan wi̱c luaak gua̱n kä kɛɛt, kä ŋa̱t, kä kuɛt ɛŋkɛ. Ŋäc raan wi̱c luaak gua̱n No̱o̱r. Ŋäc raan wi̱c luaak gua̱n wi̱c ya̱r adiw. Ŋäc raan wi̱c luaak gua̱n ŋäc la cual kɛ guenyɛ. Aa? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath pɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔn.